Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabatku? Semoga kita di hari ini diberikan kesehatan, kelancaran rezeki dan dimudahkan segala urusannya. Amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman sahabatku, pada kesempatan hari ini Ahmad lagi di kebun sendirian teman-teman. Nah, kemarin kita pergi ke kebun lama untuk kita ambil umbi jalar ataupun umbi singkong teman-teman. Hari ini saya ada bawa hasil kebun lama teman-teman. Kita bawa ke sini. Pas sampai sini sudah turun hujan teman-teman sahabat. Azil hari ini dia lagi kerja ya teman-teman. Tuku Mail mungkin dia tidak bisa datang karena sudah hujan ya teman-teman. Hujannya dari tadi siang sampai sore ini masih hujan teman-teman. Kondisi walaupun hujan tetapi tanaman kita tetap subur, alhamdulillah teman-teman. Oke teman-temanku sahabatku, kita tidak bisa bekerja ya teman-teman, hujan. Kita masak-masak di sini teman-teman ya. Oke. Teman-teman, kita ada bawa umbi ya. Kita rebus.
Kita tambah garam teman. Banyak asap. Oke teman-teman, cuaca bukan tanda untuk reda hujan teman-teman, malah ini teman-teman makin kencang hujan ini. Cuaca semakin tidak mendukung lagi teman-teman. Kalau nanti ada badai petir, kita harus pergi dari pondok teman, karena takut ya sendirian.
Nah, ini teman-teman sudah siap ya. Singkong rebus kelapa teman-teman, tidak bisa kita petik karena hujan ya. Kita makan pakai gula saja teman-teman. Walaupun kita pakai gula, kelihatannya enak sekali teman-teman. Sangat matang. Karena kalau kita panjat kelapa kalau hujan-hujan gini pasti jatuh teman-teman. Licin. Oke teman-teman, kita makan dulu ya. Walaupun sendirian di hutan, walaupun sendirian di pondok. Teman-teman, kita dengar suara yang tidak seperti kita dengar teman-teman. Coba ke sana.
Oke teman-teman, sekian dulu video di hari ini teman-teman, karena saya mendengar sesuatu suara di sebelah sana. Gak tahu teman-teman, kayak binatang buas gitu teman-teman. Saya pamit dulu teman-teman. Sekian, saya Kiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.